Rohingya TV News, aijja 14 tarík February 2017, mongolbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mongdur uttore Naribilor Muhammod Nur, boc óiyede 23 bosór. Íbare Ratidongor elakar mazé ziyán niki Kudengkó buli hoi zaga asé de, híyanor border guard Luntingor gáñthire Oktoboror 9 taríkor mazé hámla goijjé de híbar mazé asé en hoiyóre bahana lagaiyóre goto hailla Aikkafor kuúrottún híbare fáñcir ordar di félaiyé de yián zana giyé. Tóile héndilla Mondur mazé Oktoboror 9 taríkor mazé óiye de mamela yiánoré bahana lagaiyóre héndilla bekosúri Rohingya Musolman 14 zon foijjonto ehón Aikkafor ziyólor mazé bon gorí raikké de yián zana giyé. Tóile hínti ekzonoré goto hailla fáñcir ordar diyóre bad baki iínoreyó héndilla bekosúri Bormar hókumote noóiya elzam lagaiyóre bad baki asé de híinoreyó héndilla fáñci dibou de yiánoré dhoradde sinta gorédde manúic ókkolé yián zana giyé. Tóile héndilla Oktoboror 9 taríkor mamelaré bahana lagaiyóre bekosúri Rohingya Musolman ókkol Mondu Butidongottún dóriyóre bon goijjé de Rohingya Musolman ókkol iínoreyó ítarallá sira kuth kúliyóre, ítarallá sira goríyoré ain bañdíyoré, tóile Rohingya Musolman ókkol iínoreyó lamba lamba ziyól maribólla yáto fáñcir ordar dibólla búliyoré Mondu Butidongor mazé hókumote purugram gorédde yiáno zana giyé. Arekkán óilde Arkan State-or mazé duk fadde, Mondu Butidongor mazé duk fadde Rohingya Musolman ókkololla búliyoré malsamanar modot loiyóre aiccé de Food Flotilla zaáz yián goto hailla Kaccó Bazaror elakar mazé foóñici giyé de yián zana giyé. Tóile Kaccó Bazar elakar mazé aiyóre ze Rohingya Musolman ókkol rifúzir kemfor mazé asé, híinoré mal ókkol íin garí loi aníyoré rifúzir kemfor mazé borat sorat gorí dibou de yián Bangladecór hókumotor torfóttún goto hailla elan goijjé de elannama mutabek zana giyé. Tóile Bangladecór mazé ehón Bangladecór hókumotor elan mozin, Bangladecór hókumotor listi mozin Bangladecór mazé Rohingya Musolman ehón noiya hálotor 70,000 foijjonto óiye en hoiyóre Bangladece elan goijjé de yián zana giyé. Tóile ehón ze Rohingya Musolman ókkol ehón Bangladecór mazé aiccé híinoré Bangladecóttun zibá niki gúa dhiya, Tangar Cem buli hoi dhiya asé, híbar mazé dibolla buli hoódde yiánor babute UN or torfóttun héndilla Human Rights Council or torfóttun héndilla Bangladecóre mana goilleyó Bangladece manúic híinoré dhiya híbar mazé loizaibólla búliyoré purugram gorí féille en hoiyóre Bangladecóttun goto hailla elan goijjé de yián zana giyé. Arekkán óilde UN or torfóttun February 3 taríkor mazé Rohingya Musolman ókkolóre zulum gorédde, ottacari gorédde, genocide gorédde, iínoré hondilla gorí gorér, iínoré sáf sáf goríyoré elan goríyoré baade Bormar hókumotor torfóttu zibá niki komicin bañdí diyé, komicin híbaye mamela iín sóiyi né náki nosóiyi en hoiyóre Mondur mazé aiyóre sáik goijjé de yián zana giyé. Tóile Februarir 10 taríkor mazé lóti aiyóre Bormar hókumotottú ziyán niki, zibá niki mamela, Mondur mamelaré sáik goríbolla komicin bañdí dil, komicin híba aiyóre Mondur mazé aiyóre sáik goijjé de yián zana giyé. Tóile sáik goijjé de héçe hotá buzá dibolla búliyoré Mog Bata Pren loiyé de yián zana giyé. Tóile héndilla Musolman ókkolé zene niki hotá nozane híinor hotáre Musolmane zendilla nohó héndilla aró héndilla goríyoré goltir sáte Mog Bata Prenge héndilla golti buzái diyé de yián zana giyé. Tóile héndilla ze manúic ókkolé Borma hotá zane híine sóiyi sóiyi hotá hoilé, tóile ziíne sáik goittó aiccé híine hítararé dhoilla bodhoilla dómki diyóre hítararé héndilla bon goríbolla, keis kúlibolla foijjonto mamela goijjé de yián zana giyé. Tóile Bormar hókumotottú zibá niki komicin bañdí diyé, komicin híbaye añára Mondur mazé sáik gorí takid goríyoré UN or torfóttu ziyán niki elannama nelaiyé yián micá en hoiyóre goto hailla hítara sáik goittó aiccé de maincór torfóttu zibá niki U Zomin Pe hoó íbaye hoiyé de yián zana giyé. Tóile híbaye aró yián hoiyé de añára sáik goittó giyé de héçe bocola manúic, bura manúic, héndilla gom manúic ókkol sáik goijjé. Tóile sáik goijjé de héçe UN or torfóttu ziyán niki elannama nelaiyé yián noó, yián micá, yián golti en hoiyóre Bormar hókumotor torfóttun héndilla goto hailla zibá niki komicingor dhaittún U Zomin Pe hoó íbaye héndilla hoiyé de yián zana giyé. Tóile Bormar hókumotor torfóttun ehón duwá tinnwá foijjonto komicin bañdí diyóre Mongdur mazé óiye de mamela yiánoré subaibólla búliyoré kucíc gorédde yián zana giyé. Tóile Bormar hókumotottún zibá niki komicin bañdí diyé, e komicin híbattún aró yián hoiyé de Mondur mazé Musolman ókkolór uore Ziyán niki UN or torfóttu report nelaiyé híin Bormar hókumotor militari adde Luntinge no goré dé yián. Tóile añára Mondur mazé aiyóre sáigge gidé sáikil iínoré dokument banaiyóre éndila duniyaré deháiyum én hoiyóre. Zibá niki sáik goríbolla aiccé dé héçe uggúa zibár nam niki U Zaw Min Pe hoó híbaye héndila hoiyé dé yián zana giyé. Arkan óilde Februarir 12 tarikór mazé binna Mongdur ziyán niki Siddar fara asé, Siddar farar guáingor mazé ziyán niki Dhelfara buli hoiyóre fara asé, fara híyanor mazé Hamidar bái loiyóre, e farailla manúic uggúa loiyóre hoijja diyóre maramari diyé dé yián zana giyé. Tóile héndila maramari donor zoriya ekzonoré ekzone súri maijjé dé yiáno zana giyé. Tóile héndila ziyán niki hoijja óiye, mamela óiye híyanor babote háñzinna 4 baze Mongdur gañratottún Netingor fulic ókkol fara híyanor mazé aiyóre, e ze maincé kraim goijjé hítararé tuaiyóre, tóile ze maincé niki mamela híin goijjé híinoré loon no faiyóre, asámire loon no faiyóre, tóile arekkán góror mazé asé dé zibá niki Hamida hoó híbaré fulice dóriyóre loigiyói dé yián zana giyé. Tóile Hamida hoó dé híbaye hoijja óiye dé, fózat óiye dé híyanor mazé honó baza no tákileyo, tóile zibá niki maramari diyé dé, súri maijjé dé asé híba Hamidar bái dé hétolla bóliyóre. Tóile hétolla báiyor bodolar mazé maiyafua híbaré dóriyóre fulicor gañrator mazé loizai bon gorí aijjé dé yián zana giyé. Tóile maiyafua híbattún ehón 5 lak tiañ magedde yián zana giyé. Tóile tiañ zodi nodile eri nodibó híbaré, maramari diyé dé mamela híyanor mazé baza asé en hoiyóre kes kúlibo dé yián hóbor faa giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor óilde eddúr.